Ovo zbog, baba. Neka te tu, sad ću. Ne prilazi! Kad ti Durmiš ne pokaže! Polako, bre, šta ti je, bre? Neću ti ništa, ovoga mi krsta. Ja sam Ilmin prijatelj. To da si mi prijatelj, to si malo prečeo. Durmiš miran. Spusti, Durmiš, hladno oružje. Ovo nije četnik, Durmiš, on samo izgleda kao četnik. Kako? Kako nije četnik, gazda? Vidi mu brada, vidi mu kokarda. Vidi kako tukne. Kad ti kažem nije četnik i nije četnik, ovo je Durmiš, maskembal. Maskembal. Pa maskembal, znaš šta je maskembal, Durmiš, kad se ljudi maskiraju, Durmiš, ljudi se na maskembalu maskiraju u razne nakarade, u vukotlake, u vampire, u četnike. Ovaj se preobuko u četnika, ama spusti hlad oružje, prizemlji ga kad ti kažem. Samo da znate, to Durmiš uopšte nije smiješno. Smiješno je kako nije smiješno. Vodi Radovana u peticu, zamandali ga gore i ne puštaj ga. Hajde, sikter. Hvala ti ko bratu. Ama, ne ljubi me, nije nova godina. Hajde, sikter kad vam kažem. I ti, baba Zorka, prestani gultaj krompir, hajde. Idi tamo. Ljudi moji, učelo ovo je kad sam